Douane su trabou no ta di controla e partinan. So douane su tarea ta di dentro di heffen van invoerrechten en accijnzen. Esey ta e tarea primordial di douane. Pues na momento cu e auto drenta, douane ta wak si tur cos ta klop segun e balor di auto y si e invoerrechten ta paga. Pa locual ta trata e reglanan di DTI, eseynan ta reglanan cu tin di haber cu e uso riba caminda di Aruba. Pues mi ta kere e miho manera pa nos por pak esey aan ta si DTI mes por haci mas bekend na hendenan. Pasobra cu ora e no ta prohibi pa wordo importa. Y na momento cu e wordo importa, douane ta bay specificamente riba e tarea di douane, cual ta zorg pa e factura ta bon, e douane waarde ta bon, tur e gastonan wordo incorpora. Dus na momento cu tur eseynan ta cla, douane no tin un trabou mas eynan. E ta keda e ora na e uso y esey ta un regla di DTI. Esunnan cu ta cumpli cu tur e reglanan di douane, nan por drenta. Ta solamente si nan tin un prohibicion pa drenta Aruba, na e momento eso douane ta stop nan. Pero den caso di auto, no tin ningun prohibicion pa drenta. Esey ta un otro parte tambe. Pa locual ta trata e IVA, IVA ta manda nos e lista di locual por of no por drenta Aruba y of si na airport, por ehempel, nos haya cierto productonan, douane ta para nan. Nos ta bisa cu douane tin un stopfunctie den e caso ey. Anto ora douane ta para nan y ta laga esunnan cu ta importa, importador, nan ta bay IVA wak si nan por haya permiso. Y den caso cu e ta ok, e ta wordo duna. Den caso cu IVA ta di opinion cu e no mag di wordo importa, e ora ey douane hunto cu IVA ta bay destrui e productonan. IVA naturalmente pasobra nan no mag di drenta Aruba, douane pasobra cu nan no a paga nan invoerrechten. Nos tin regularmente ta den contacto cu IVA pa asina cu nan cambia pa nos por tin e lista, ban bisa, updated y cu na momento cu cualkier nan wak cu cualkier cosa drenta Aruba, nan ta duna di conoce na douane cu nan haya cierto productonan riba caya y naturalmente douane ta pasa aan su manera di controla e ora.